Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no kuv coj nej peb los saib kuv ob tug qaib phaj ej na. Ob tug no yog qaib phaj ej nyob rau sab no teb chaws Xais Xus Npus no na. Tus no tam sim no nrov koob nrov npe kawg nkaus nyob rau cheeb tsam no. Qua dab dab tuag xwb na. Qua li no xwb na. Tab sis yeej nrov koob nrov npe kawg nkaus li, txog qhov cuab xwb ces yeej tsis xooj xais thiab na. Tus no kuv kuj cuab tau ntau tus tso rau hauv kuv tus channel lawm. Nej mus saib hauv nej yeej paub tias haib npaum li cas lawm. Ho tus ntawm no yog ib tug qaib nyuam qhuav nqa los tshiab na. Yog ib tug qaib nrov koob nrov npe kawg nkaus thiab hais txog qhov cuab. Yog li ntawd kuv thiaj li muab yuav los rau ntawm kuv no na. Qua li qhov nej hnov, tus no qua dab dab tuag xwb. Qua dab dab tuag tab sis cuab yeej tsis rau dig na. Yog nej tsis tau cuab ces yeej tsis tau nyiam nyob tus qaib no na. Yog leej twg cuab lawm thiaj li nyiam xwb na. Yog hnov qua thiab lub cev qaib xwb ces peb pom ces peb tsis xav nqa mus tom hav zoov li na. Tus me me ais ntawm no yog qaib qus na, nyuam qaib qus nab ib na. Tus no yog kuv tus laus laus. Tus no yog ib tug qaib qua dab dab tuag qua laus laus xwb tab sis tsob noob qaib no cuab tuaj zoo kawg nkaus li. Yog li ntawd nws qua phem phem li no xwb los kuj cuab tau noj nyob thiab. Tus no yog ib tug qaib nrov kawg nkaus nyob ntawm cov phooj ywg na, yog li ntawd kuv thiaj li mus yuav los. Tag kis kuv tseem xav tias kuv yuav coj mus cuab rau peb sawv daws tau saib na. Hnub no yog thib ob lub peb hlis lawm na. Tag kis kuv yuav coj mus cuab kuv yuav thaij rau peb sawv daws tau saib thiab saib nws heev npaum li cas na. Puas tsim nyog qhov lawv cav thiab qhov nrov koob nrov npe na. Tus no muaj coob leej ntau tus yeej coj mus cuab lawv yeej cav kawg nkaus lawm, tus no yog qaib mos mos xwb na. Ko taw yog qhov zoo li no xwb na. Qaib no yog qaib ko taw dawb na. Kuj muaj ko taw dawb muaj tis dawb tib si na. Tus qaib no lub ib du lug xwb, du lug ci iab xwb na, tus qaib no lub ib txawv cov na. Qua dab dab tuag xwb. Lub suab qua zoo kawg lawm tab sis xaus dab dab tuag lawm na. Thaum nws los xaus ces xaus phem phem li qhov nej hnov no. Xaus phem phem. Tus qaib no cov plaub ntawm hauv siab no liab ploog xwb na. Koj nej saib cov plaub no rau ntawm cov plaub hauv siab no ces liab ploog xwb na tus qaib no. Plaub ces khi zoo tiag tiag. Yog saib plaub xwb ces tsis xyeej li na. Tej no liab ploog xwb tus qaib no. Qaib no yog ib tug qaib cuab tuaj zoo kawg nkaus. Qua ke suab ntxiv saib. Qua li no xwb na.